Ā, koia tētahi o ngā kaupapa pānui angitū e aro nui ana ki ngā kura rawakore puta noa i te motu. Ināianei, ā, e aro ana te kaupapa e kīia nei ko Duffy Books ki ngā kura kaupapa Māori, ā, ko ngā hāpai ō, ko ngā kaiarataki reo Māori. 12 miriona neke atu ngā pukapuka utu kore kua tākoha atu e Duffy Books ki ngā tauira huri noa o Aotearoa. Tēnei kaupapa putaina i tērā o ngā ringatohu me kī ko Alan Duff. Nōna te whakaaro kia tukuna atu ētahi pukapuka kore utu ki ngā tamariki, Māori mai, Pākehā mai, aha rānei. Kua tāpiri atu ngā māngai Māori a te kaupapa nei hei tākoha atu i ngā pukapuka ki ngā kura Māori, me te wawata nui kia whakaawe i ngā tauira ki te pānui. Nā konā pea angitu ai ngā whakaaro. Torutoru noa iho o tātou e taea te tū i roto i te reo, nā reira, āe, ko te, ko tētahi ko te whakatairanga i ngā pukapuka nō Duffy Books and Homes, ko te tuarua kia whakatairangatia e tātou te reo Māori ki a rātou. I whakarewa te pakihi utukore nei i te tau 1995. E 500 ngā kura, E 95,000 hoki ngā tauira ka riro ngā pukapuka e rima ia tau. Hei tā tēnei kaiako Māori, he maha ngā hua ka puta. Mo te nuinga o enei tamariki, kare ratou he pukapuka, so koira te mea tino nui kia whai pukapuka ratou ki te kainga. Maha nga hua kua kite, engari ko te mea tino, tino pai, ko te mōhio o ngā tamariki ki te hirahiratanga o te pānui pukapuka. Ētahi o rātou kāre i te pērani te pānui pukapuka, engari mai i ēnei mahi, tino, tino hiakai, kaingākau rātou ki te pānui pukapuka. Kua toro atu tētahi o ngā peka o te kaupapa, arā, a Duffy Books and Homes, ki Ahitereiria me Amerika hoki, hei whakawhanake i ngā pūkenga pānui, tuhituhi hoki puta noa i te ao. Crystal Lee Brown, Te Karere.